Rahvusarhiivi kirevas kaardikogus leidub kaarte ja plaane alates 17. sajandi keskpaigast. Rootsi ajal mõõdistati Eesti ala põhjalikult ning sündis põnev kogumik piiri- ja maakasutusplaane. 19. sajandi keskpaigas seevastu asusid talupojad mõisatelt talusid välja ostma. Sellega seoses olid maamõõtjatel taluplaanide koostamisega käed-jalad tööd täis. Lisaks leidub kogus üldgeograafilisi, topograafilisi, teede, sõja ja linnaplaane, palju muudki. Andmebaasis on kirjeldusi ja digipilte nii Rahvusarhiivi, Tallinna linnaarhiivi, Läti ajalooarhiivi kui ka Eesti Arhitektuurimuuseumi kogudest. Kaartide infosüsteemi leiab aadressilt ra.ee/kaardid. Teine võimalus on siseneda Rahvusarhiivi kodulehelt iseteenindusse Vau, kust leiab andmebaasi kiirlingi. Kirjeldatud on üle 150 000 kaardi, millest umbes kolmandik on nähtavad ka digipildina. Esmalt tasub tutvuda lehe allosas asuva üldtutvustuse ning otsivõimalustega, mis aitavad andmebaasist viljakalt otsida. Esilehel saab teha lihtotsingut nii pealkirja kui ka kohanime järgi. Pealkirja väljal tasub proovida erinevaid nimekujusid ning ka saksa ja vene keelt, kuna kaartide pealkirjad on sisestatud originaalallika järgi. Saksakeelsed nimed leiab mõisate registrist. Kohanime väljal keelt arvestama ei pea. Tuleb aga meeles pidada, et see otsib haldusüksuste nimesid eri ajaperioodidest. Otsin palamuse ning trükkima hakates pakub süsteem juba võimalikke vasteid. Kohaotsing tasub kitsendada kindla perioodiga. Et kaartide sisust kiiresti aimu saada, on võimalik vaadata pisipiltidega nimekirja. Kui vana haldusüksuse nime ei tea, saab soovitud kohta otsida Google Mapsi kaardi kaudu. Kuna Eestis on palju korduvaid kohanimesid eri paigus asuvate haldusüksuste seas, siis on sobilik katsetada täpsemat otsingut. Selle abil saab soovitud kohta otsida haldusüksuste puust. Eesti kaardid on haldusjaotuse järgi jaotatud 4 suuremasse ajaperioodi. Kui ei tea, millise mõisa või valla alla otsitud koht võiks kuuluda, saab abi Maa-ameti ajalooliste kaartide rakenduselt. Otsida saab tänapäeva nime või katastritunnuse järgi. Sisse tuleb lülitada ajalooline haldusjaotus. Siis saab kinnistul klõpsates näha, millise mõisa piirkonda talu enne 1917. aastat kuulus. Otsin vana Sutitalu, valin viimase katastriüksuse tulemuse. Näen, et talu kuulus Saarijärve mõisa alla. Mõisa saksakeelne nimi oli Saarjärv. Mõisa teadmine võimaldab mul otsingut täpsustada. Lisaks saan koht täpsemalt väljale lisada talu nime. Siit saab otsida küla, talu, linnaosade ja tänavate nimesid. Samuti talude ja linnakruntide kinnistusnumbreid. Nii leiangi soovitud vana Suti number 1 taluplaani aastast 1899. Detailvaates näen kaardi kohta täpsemat infot. Kui huvipakkuvat on andmebaasist mitmel moel ilma tulemusteta otsitud, siis või põhjuseks olla, et seda andmebaasis ei leidugi. Suurt osa Rahvusarhiivi kogukaartidest pole jõutud veel kirjeldada ja digiteerida. Kaartide ja plaanide otsimisel tasub tutvuda Vau kohaajaloo ning kinnistud ja hooned sakilt leitava ülevaatega. Seal on paljude kasulike fondide ja kaardikogude viiteid. Põnevaid kaardileide!